Finally, after 5 years at the academy, I've returned home to the capital. It's been so many years since my mother died and the alchemists took me in. The city has changed. Something is tearing it apart. Welcome home. It's been far too long. Und somit grüß di zurück zu Lost Grimoire. Ich hatte das Spiel schon mal vor Urzeiten gespielt. Ich kenne es bereits. Aber ich möchte es noch einmal spielen. Dieses Mal aber am PC. Das erste Mal hab ich's gespielt, glaub ich, auf der Xbox One. Und wir werden uns das Ganze jetzt nochmal anschauen. Wie du im Intro ja schon gesehen hast, es gibt drei Teile und wir werden uns alle drei Teile vornehmen. Ich hab mehr Wimmelbildspiele und die werden wir uns einfach anschauen. I took care of your house before your arrival. If you need anything else, just let me know. Oh, and I almost forgot. You seem to have left this in the carriage. I guess you didn't change that much, my child. Ja, dass sowas gibt. Jetzt hat die Nudel das in der Kutsche liegen lassen. Thanks, Uncle. I can't wait to start learning some new mixtures. Terrific! Now, rest and visit me tomorrow. You must be exhausted from your journey. Good night. Objekt gefunden. Flakonsiegel. Naja, gefunden. Es wurde uns überreicht, schweren Herzens. Neue Aufgabe. Packe deinen Koffer aus. Na schön, wo is er denn da, der Koffer, hä? So. Wie nannte ich die Dame zum ersten Mal oder beim ersten Mal spielen? Pamela Andersrum. Genau. Wie du siehst, Wimmelbildspiele, sie wimmeln, da wimmelt's ja nur grad so. Ah ja, was brauchen wir alles? Sicherheitsnadel. Na. Lippenstift, Pinzette, Faden, Mond. Schuhanzieher. Dann haben wir die Sicherheitsnadel, Handschuhe, Schachfigur. Da haben wir die Handschuhe. I don't remember my parents. They disappeared when I was a child. After my father left, my mother fell seriously ill. My master, the alchemist, cared for me while he tried to find a cure. Then, one day, he came to me. He told me she'd fought bravely. We rarely spoke of her after that morning. Ja, jetzt kennst du diese Geschichte auch. Dann haben wir irgendwo eine Schachfigur herumschachofieren. Genau, das noch mit. Dann haben wir irgendwo ein Medaillon. Dann haben wir irgendwo ein Tagebuch. Dann haben wir irgendwo eine Bürste. Gebürstet wollen wir alle werden. So. Und ein Lineal. Ein Lineal, ein Lineal. Ja, das aalt ja jetzt schon. Lineal, Lineal. Ich bin mir 200-prozentig sicher, dass das du schon gefunden hast, gell? Da is ein Schlüssel, da is ein Karten, was haben wir denn da? Sicherheitsnadel. Hammer. Warte mal, vielleicht is da noch irgendwas drin, was wir übersehen haben. Lippenstift. Da war der Faden. Was haben wir denn da noch? Lippenstift. Ja, wo is denn der Lippenstift, der astfeine? Machen wir da mal zu. Machen wir mal das auf. Vielleicht finden wir da was. Da ist der Lippenstift. Dann haben wir irgendwo eine Pinzette, die ist hier. Dann haben wir irgendwo ein Lineal. Lineal, wo bist du denn? Ah, das ist doch aalglatt. Warte mal kurz, da haben wir wieder Mond, Mond. Das ist der Mond. Genau. Und dann haben wir irgendwo ein Lineal. Das ist ja wirklich, das aalt ja glatt. Sag mal, wo ist jetzt das bescheuerte Lineal? Bin ich schon deppert? Anscheinend, hä? Wie gesagt, diese Wimmelbildspiele sind zwar klein, aber die kennen a relative Gaudi a machen. Wart amal. Das is da hergeh, Pamela, andersrum. Ich such ein Lineal. Is es? Na, das is ja so a komische Haarspange, oder was das immer sein soll. Da is a Ring. Da is so a Füller, genau. Lineal. My old alchemy notebook. It's helped me solve countless problems. Aha. Ein Alchemie-Notizbuch. Das hat ihr in unzähligen Situationen geholfen. Who's there? Uncle? Neue Aufgabe. Kämpfe gegen den Eindringling. Jawohl. Wart amal, was is denn da? Aha. An dieser Schublade fehlt ein Griff. Ja. Dann wasch ihn ab mit Cif. Was haben wir da? Nix. Die alte Kräutermongule. Wenn ich etwas Scharfes hätte, könnte ich dieses Kissen aufschneiden. Ja. Schau dir ein Porno an, dann geht es sicher. Who's he? How did he open that? Neue Aufgabe, finde den Eingang zum Geheimzimmer. Das wird wahrscheinlich, wenn ich mich nicht irre, ein Geist sein. Genau, ein Geist eines alten Bekannten. Man weiß also nie, genau. Was haben wir denn da hinten? Ah, schau, wie du siehst. Da müssen wir uns jetzt da alles zusammensuchen. Wie du siehst, da hinten, das ist nämlich ein schlaues Spiel. Das verrät uns gleich, wie was zu machen ist, gell? Also Alchemie für Anfänger. Ah, wie du siehst, sie hat auch ein hübsches Händchen, gell? Das ist die Karte, bla bla bla. Sehr schön. Ah, bist du deppert. Diese Motte macht eine, was? Diese Motte macht eine bestimmte Art von Staub, der von ihren Flügeln fällt. Ach schön, da ist ein Schlüsselchen. Was haben wir denn da? Ah, wart amal, schau. Siehst das? Ich brauch nicht einmal hinschauen. Was haben wir denn da für ein Gwagel? Aha, wir brauchen Beeren, das müssen wir zerstampfen, dann da eini, den Feenstaub dazu, bla bla blub. Wart amal kurz. Na, das geht nicht. Doch vielleicht. Nö. Ach, Pamela, andersrum. Ich könnte hier etwas kochen. Na wirklich, du bist ja ein ganz ein schlaues Mädchen, du. Ich probiere so gut es geht, ohne Hilfe zu spielen. Also bitte nicht böse sein, wenn's dann etwas länger dauert. Wart amal kurz, was haben wir denn da noch alles? Da is einmal nix. Da is a nix. Ah, da geht's nur zu diesem Geköchelten hier. Oh. Ich habe mich schon immer gefragt, für was diese Rahmenklammern waren. Ja, die müssen wir halt drehen, ne, Mädchen? Ja, dann müssen wir halt weitersuchen. Allerdings, mich interessiert jetzt da was da. Oh Gott, die Rätsel. Na, das wird jetzt lustig. Drehe die Drehscheiben so, dass die angrenzenden Bereiche die gleichen Farben haben. Na toll, na dann werden wir mal drehen, dass die die gleichen Farben haben. Da haben wir gelb, da haben wir bla bla bla. Genau. Dann haben wir aber da bla bla bla, da haben wir bla bla bla, was? Aha, ja. Ja, das blat halt wieder. Bist du narrisch. Drehe die Drehscheiben so, dass die angrenzenden Bereiche die gleiche Farbe haben. Hä? Ach so, jetzt versteh ich's. Das soll das haben, das soll das haben, ne? Dann soll aber das. Des ham. Wart amal. Wie is dann des ganga? Ja, sorry, uff des musst jetzt einlassen, da bist du jetzt selber schuld. Aha. Dies, ja, ich soll mir genauer ansehen. Das hammer schon gemacht. Oh Gott. Neue Aufgabe. Finde die Kombination heraus. Enthüllungselixier. Um effektiv die Kriminalität zu bekämpfen, müssen wir alle Vorteile der modernen Wissenschaft nutzen. Investigator Ichabod Crow nach der Entdeckung, wie man Fingerabdrücke sichtbar macht. Du hast das erste Rezept gefunden. Um es noch einmal anzusehen, klicke auf den Alchemie-Button und wechsle zum Alchemiefenster. Bla bla. Nasse Watte, Mottenstaub. Das wird nix tun. Weiter. Nasse Watte, wo hammer dann das? Wo kriegt ma das? Hä? Scheiße, da. Ja, jetzt stellt sich die große Frage, wo kriegen wir nasse Watte her? Und da hammer noch immer diese Rahmenklammern. Genau. Na, net da. Schubladengriff. Aber wart amal, war da net irgendwo a Schublade? Na, da war keine, gell? Net da. Mädchen, mach mich net fertig. Ah, war die Schublade net im anderen Raum, im Schlafzimmer? Okay. Eine Schere. Mal nur schauen, ob ma da net irgendwas übersehen haben. Was hammer da gehabt? Wenn ich etwas Scharfes hätte, könnte ich dieses Kissen aufschneiden. Genau. Die Beeren, eh klar. So. Dann die Beeren. Du sollst die Beeren da eini tun, du Nudel, du Blöde. Also nein, so geht das so. Siehst, die kann das alles, ohne dass sie hiegreift. Wahnsinn, die Frau. Siehst? Schön. Das hammer gemacht, das hammer gemacht. Ah. So. Boah. Mädchen, du bist a Wahnsinn. Also, du andersrum Pamela, du bist ja wirklich. Jetzt muss ich nur noch die Watte in die Lösung tauchen. Du kannst eine neue Mixtur herstellen. Die Zutaten aus dem Inventar. Einführung, lalalala. Okay. Ja, wir haben ja alles. Ja. Hätt ich schon mal erwähnt, dass mir mei vorlaute Schnauzen a bissl mittlerweile schon auf die Eier geht, hä? Ah! Ja. Jetzt da. Einmal. Oh Mann, oh Mann. Drehe die Kreise mit den Runen und bringe die Moleküle in die richtige Position. Na, das freut mich aber erst. So, so müssen wir das herkriegen, gell? Ja, genau. So. Blub. Blub. Schneller als Licht. Naja, ob das jetzt so schnell war, das weiß ich nicht. Enthüllungselixier, sehr schön. Nasse Watte, bla bla bla. Okay, okay, das bläht halt so richtig meinen Magen auf. Der Sturm wird immer schlimmer, ich sollte drinnen bleiben. Wieso? So wie du stinkst nach deiner langen Reise, wär gscheiter, du machst es gleich. Aber was war das jetzt? Drücke die Tasten. Noch einmal. Finde die Kombination heraus. Wir haben da, sind wir soweit fertig, was ich weiß, ne? Wohin dieser Geheimgang führt, ich muss es herausfinden. Er könnte gefährlich sein. Ich brauche eine Waffe, bevor ich ihm gegenübertrete. Komm her. Ja, du hast eh schon Waffen, Dirndl, dann nimm's doch, du. All right. Who are you? And what the hell are you doing in my house? I'm warning you. Tell me who you are or I shoot you. You've got 3 seconds. 3, 2, 1. Is this a dream? A memory? My hands. It's like I'm a child again. Is that my mom? Wait, come back. Mom! Oh no, what is that? Go away, Mr. Crow. I want my mom. You can only go if you play a game with me. But you promise? Of course. You just need to solve a few short riddles. Fine. My uncle likes riddles too. A wise man. Now, listen carefully. If you're afraid of the darkness in a mine, use a cylinder of wax and twine.